Neyna, seja bem-vinda à nossa conversa na cidade. É um prazer ter-te ali no nosso estúdio para nos Obrigada. falar um bocadinho sobre Neyna, sobre carreira artística e também projetos e sucessos que, de certeza, a cada lançamento é um hit. E isso é muito bom. E para começar, Neyna, para quem é que sabe, gostaria que trazer o Cabo Verde. Muito boa tarde, primeiramente, e obrigada pelo convite de Cidade FM para estar ali. É um prazer estar ali com mais uma vez. E coisa que trazer ali para Cabo Verde foi para uma ter um show dia 15, é sábado ali, na Hangar 7. E desde já convida todos os fãs para Baiojão. Você faz um show com banda, é o primeiro show com banda ali na praia, e na Santiago. Então, yeah, é aquela que trazemos para Cabo Verde. Agora, qual que tem sido a maior diferença entre vive na Cabo Verde e vive no estrangeiro? Grande diferença. Primeiro, para já não gosto de estar na minha terra, ainda prefiro estar ali, ainda prefiro estar na minha casa, com meus pais, com meu irmão. Mas não tem que estar lá para morar, não sabe, viagens que está hora, cada semana num país diferente, passagens para ir Cabo Verde é uma caro, então adianta estar de Lisboa, que está sendo mais fácil para eles negociar a minha passagem, que Lisboa não estava não estava em Holanda fácil, não estava a França fácil, de Cabo Verde já tem que estar gastos é mais show. Então adianta obrigado a estar lá na Portugal, mas não tá prefiro estar ali. Ali está mais sabe, alguém estará mais amor, está mais em casa. Leite eu correria, custo de vida é mais teu, tudo em dinheiro tá ficando lá. Da tinha gana de tá gastando dinheiro ali na Cabo Verde, mas não tem que estar gastando lá Portugal, lá para fora. Agora, Ah, acima, yeah. acima, Tem que nem ser. acima nem acaba de falar, gosta ali sim, até que prefiro estar junto com a família, ali na Cabo Verde, irmão, pais e muito mais. Mas tem algo que nem na mais te senti, te senti falta. Você pergunta uma coisa que mais não sente falta? Exatamente. Comida de minha mãe. Comida de casa. Na Portugal, então começou fora, bom, hora, vira corrido lá. Então começou no restaurante, que às vezes está no restaurante aquele comida mesmo, sei aquele comida, aquele tempero de casa. Aquele é que está sentindo mais horário dele. Até porque tempero de casa tem um outro sabor. Tem um outro sabor. Esse é mais, eu sei uma comida é feito com amor, já sabe, mas tudo coisa é feito direito, meu mãe que fazia ele. É diferente. Ainda prefiro comida de casa. De últimos tempos para pa ali, Neyna tem estado a lança teu hits, teu sucessos. Até mesmo a carreira de Neyna deu um, não estou falando um pulo de gato. Não, gato que põe água. Deu um salto que ninguém que se esperava um Neyna a cada sucesso, um hit, cada hit, um bomba. Qual é que é momento, qual é que é momento de virada? Epa, nunca sabe flow, nunca sabe flow e já obrigada por não estar aquela. A mim simplesmente não está fazendo as músicas, não está sentindo aquele amor. A mim, para mim é igual amor que está sentindo desde o início de pessoas que está sentindo igual. Se calhar eu estou sentindo diferente, onde se calhar cada música está surpreendendo mais show. Então é novo que os apanhos, mas como está sempre está trabalha, não está sentindo só mais uma música que lança. Mas não está ficar contente se cada música que você lança, você está com você está para ser mais artista, né? Não senti, não senti contente com aquilo. Mas não está achando que ele é um processo de povo. E que no momento de virar ali, mora, não se está pensando, é cada música, que tive uma música para falhar, é aquela música ali que torna assim. Acho que conjunto, é tudo aquele trabalho que tem estado a fazer ao longo do tempo que torna aquele quem é hoje, né? Exato. Agora, Neyna lança Menino Veneno. É um trabalho, é um Montaflow, é um videoclipe, é uma música que de certeza identifica com teu fãs, teu públicos, outros que talvez pode ter que te seguir Neyna, mas cá ouve aquela música ou aquele vídeo, interfere um bocadinho na sua vida. E também esse vídeo já atinge 1 milhão. Contando a verdadeira história dessa música, desse Menino Veneno. Tipo, não é que ainda explicou. Aquela música ali já dura quem fazer. É de dura quem fazer aquela música lá. E quando quem fazer, nunca tinha um alguém que me falou, ah, aquela música ali, aquele alguém lá. Um fazer para morrer um tema que não identificava de chocolate. Só que ao longo do tempo, tudo em relacionamentos bem tem encaixa naquela música lá. Nton kaba pa txiga konkluzon más ki tóksika é mi mesmu. Yeah, nton ta atxa ma kel múzika la N faze-l pa mi mesmu. Tudu algen ta pergunta, Nina, ken ki é kel tóksiku? Ken ki é kel mininu venenu? Mininu, kel mininu venenu é mi própi. É mi. Bu torna, bu torna un venenu na relasionamentu. N rekonhese, não, n rekonhese, bom, dja N era. N rekonhese ma tudu bes kel múzika la sa ten, sa ta enkaixa kada bes ku mi, nton fai, acho pra já é mi ki é tóksika, stória dja kaba. Agora, bu sa speraba ma el ta atinjiba un Não. milhon na tan, na tão poku ténpu? Não, N ka sa ta speraba pamodi dja N tinha un otu múzika ki N tinha lansadu antis, ki era Spadja Pé, ki N ta txama Spadja Pé era múzika más fórti ki Mininu Venenu, pamodi Mininu Venenu N ta mostraba pesoas, sénpri N ta ten kes nhas judges, kes nhas júris ki N ta mostra nhas múzika antis di lansa. Nton, tudu algen ki N ta mostraba, es ta fala, Ya, Mininu Venenu é fixi, ya, ma é ka, é ka, é ka un akanadja, é ka un spadja pé, é ka un tenpu pa. N ta fla, Nhos dexa di nóia, múzika la sta duru. Es ta fla, Sta fixi, ma era públiku ki ta fla-u. Nton, ka tinha kel tantu spetativa ma Mininu Venenu ta ser un múzika ben risibidu. N ta, N gostaba di tema, pamodi é un tema diferenti. E ka ta fala di kel amor normal, e ta fala di un amor prigozu. Nton, gosi dja mi N oia ma afinal munti algen ta identifika ku kel tipu di amor la. Ma munti algen é tóksiku sima mi. Izatu. I tanbe ate propriu ta ba odja di serteza atinjindu patamar ki Mininu Venenu atinji, bus juris kaba pa odja ma es staba enganadu. Ya, N N ta atxa ma sin, mas N ta atxa ma es faze, es es tive kel kel perseson más en termus di ouvidu, nau en termus di reseson di públiku, pamodi ten dos tipu di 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 múzika, bu ta pode lansa un múzika ki é sábi pa pa ouvidu di di pesoas, pa bons apresiadoris, i ten kel múzika ki pesoas ta obi más txeu pamodi é un múzika ki ta identifika ku es en termus di stória. Nton, N atxa ma Mininu Venenu é ka igual a nhas otus múzikas pamodi se kalhar kes júri ki ki tive ta analiza es gosta más di melodia di kes otus múzikas, ma tema di Mininu Venenu é un tema ki ta kaba pa identifika ku más algen. Nton, é pur isu ki es tive Ke tive se calhar ke repercussão li. E já agora, bomba. Né? Eu não sei o que você tá vendo. Nem me- Falando, falando em, em lançamentos, falando em lançamentos, recentemente Neyna participa junto com o ilustre Jorge nessa música Bu Ka Esperaba e essa música ali torna viral não só na seio de comunidade ali na Cabo Verde, mas também fora, undi ki es videoclipe kaba pa torna polémico. Yeah. Na bu opinião, há motivos, há razões pa ki es vídeo, es música passa torna polémico? É, tipo, mo ki na explicou, N ka ta atxa, antes di lansa, antes di nu lansa música nu ka ta atxaba, né? Ma, já ki dja era polémica, é. Dexa bai, trimores, música sa ta obidu, som sa sabi, polémicazinha junto ku el ka ta faze nada. E, e txeu bes un bocadinho di pimenta na kumida ta da un Yeah, gostinho. ta da un gostinho, sima kumida di mamá, você entende? Un, un picanti a más si ka ta faze nada. Ka ta- Importanti é ma, para além di kel ki pessoas ta pensa, tudu kel ki sta pa trás sta tudu ok. E sta tudu ok. Djodje faz si trabadju, ami fazi nha trabadju. Tudu algen sabe ma é un trabadju ki sta la, foi tudu fetu profissionalmenti. E a partir di kela sta tudu ok. Pesoas ta pensa kel ki es kre, inportanti é ma es sta ta partilha múzika, ma tudu algen sta kurti. I el nu ta fazi show la pa nu kanta Bu Ka Speraba tudu djuntu. É isso mesmo, realmente. O, o essencial de um sucesso é a parte eh, profissional. É kela. Ah, desde que bu sabe kuzê que bu sta faze, trabalho que bu tem para fazer. Si bu konsiênsia sta trankuilu, kuzê ki bu sta ta ben teme ku un polémika ki pesoas ta inventa? Ka ten nada ki teme, mi sta na nha trabadju, mi sta na faze nha vida. E ten un kuza ki kriolu é, kriolu é sugundu brasileru na mundu. Ah, ke não, primeru, dipôs ta ben brasileru. Primeru é kriolus. N ka sabe si, N ka sabe si Neyna, N ka sabe si Neyna repara, anos é 500 mil li na Cabo Verde. Ma ten más txeu la fora. Mas la fora nu txiga 1 milhon. Ka simé? Di kel 1 milhon ta bali pa más di 2 milhon ki sta na Cabo Verde. Ta faze barudju más ki Ta populason faze. di Índia. Ta faze. I kila ta, ta kaba pa abala pesoas tanbe. Na inísiu abala un kuzinha, mas tudu é kiston di mo ki ta fla, N ba ta trena nha kabesa, N fla, Nina, bu sta ben liga kuzê ki pesoas sta ta fla, abo bu sai kuzê ki bu faze. É múzika, é videoclip, é ka un vídeo ki algen bai la ki atxa-m la na sukundidu ta faze algun kuza, nau, é un trabadju. É óras N tive un, N tive un dia ta grava kel vídeo, ah, N kansa, kansa ta faze kes filmajen, pa dipôs pa pesoas ben atxa ma kel-la é un tipu brinkadera. Mi ki ten ki ta para di liga, né? Não, mas é sima bu faze mesmo. Pamodi si bu foca na polémicas, na conversa de pessoas, bu ta deslinha, bu ta desvincula de bu trabalho. Exatamente. Até porque gosto, não tem esse comentário, não tá ri. Tá dando só graça, juro. Cada um tá dando graça mesmo. Tá ficando tá falando, criatividade de cada um para inventar. É que tem uns histórias mesmo que tá feio nem pé nem cabeça. Tá falando, mas aquele é o único que vai inventar aquilo lá. Não, deixa, acaba de pena, acaba de pena. Mas, agora, aquele vídeo, de onde que surge tudo aquela ideia? Quem quis fazer tudo aquele roteiro? Jorge já tinha feito tudo ideia de vídeo. Ele tinha feito música, já começado a fazer uma música, e mostrar música já pronto. Já tinha aquela ideia de coisa que ele queria para aquele vídeo. E me concordou logo, uma chama aquela que tinha que ser. Música em si, não adoro logo ao início. Ideia de videoclipe que podia ser menos que aquela para morrer, senão que tinha nada a ver com música, é que tarava aquela doce, aquela música. E foi aquela combinação de vídeo com música que torna aquele projeto uma mensagem, que pessoas captam ali e tive uma mensagem para falar. Se que fosse daquela maneira lá, que até serva, é que tinha aquele impacto. Na nossa ideia, conhecendo a mentalidade de nós crioulos, principalmente aqueles que se dentro de onde Cabo Verde, ele disse assim, e também principalmente aqueles que estão se desligado do mundo artístico, de aquela parte lá, não só fazia uma ideia, mas podia dar um barulhão desse tipo ali. Se calhar que ela foi mesmo forma para acordar-se próprio. Pensou, mano, nunca só no ano 1900 e tanto, só no ano 2023 e já chega a hora de pessoas encarar coisas como trabalho, como profissionalismo e não pensa, mas tudo é novela. Assim, mas um vez não tem a novela no Brasil, não está a pensar, mas era, tudo coisa era assim mesmo. O mundo de hoje em dia não tem que estar sabendo como que coisa se passa. É profissional, gente. Tem um cameraman, tem um alguém que tá desenha tudo story, tem um alguém que tá de roupa que não tá veste, tem um alguém que tá só tá maquilhando, na hora que Jorge tem um linha na cirrose também tá retoca aquela maquilhagem, tem alguém que tá só para pôr luz. Tem tudo que lá. E tem Nena como modelo, tem um Jorge como outro modelo para fazer aquele vídeo. É canara de coisas que a gente pensa, é tudo trabalho. E antes disso, de certeza, tenho certeza absoluta, Macadi tem um conhecimento de Claro toda que a Cari sabe. história. Como a Tio Malta, você imagina, Claro que Cari sabe. Claro que Cari sabe. Cari é consciente de que claro que sabe. Ele que o Jorge está falando, tudo ideia que o Jorge está trazendo para fora, ele está falando com o Cari antes de bem com ele. E Cari sabe mas um trabalho, Cari ouve música, sabe mas aquela música ela também sabe num vídeo daquela. E pessoas estão pensando, mas Cari sabe lá, não, Cari se calhar afasta para morrer, é que a está, perante que tipos de comentários negativos que pessoas está mandando, ou pessoas está fica tá, tá, tá por para baixo, e ainda mais isso não faz sensível esse vida que tive um bebê, é que tem que estar vulnerável a esse tipo de comentários lá. Simplesmente está afasta e me semear não está fazendo a mesma coisa. Por isso, me, pessoas para parar de pensar e parar de mandar mensagem, principalmente para uma mulher que tem. Que tem Ele está direitinho. Ele está direito, tudo coisa está direito. E a situação com o Jocelyn? Mico Jocelyn também não se fixe. Como é que pessoas pensam que Mico Jocelyn tem algum bife? Ah, bife ou grelhado, Não. um franguinho? Não, Mico Jocelyn não se fixe, Mico Jocelyn nunca tem nenhum tipo de problema. Acho que coisa que passa é algo entre ele com o Jorge, nunca sabe nem como que eles resolvem, uma hora que coisa acaba para desenrola. Mas a mim nunca tive nada a ver com aquela música de Jorge, ele que lança na cidade, a mim concorda, para uma hora a marata estava fixe. Por acaso nunca sabia, mas Jocelyn se lançar música na mesmo dia. Que não coisa que me soube canto que já não anunciava música, Mico Jorge. Que mim mesmo sabe, mas Jocelyn se lançava música no mesmo No dia. mesmo dia. Por isso nunca, me nunca tive nenhum problema. Até ontem não só te falava. E agora, já agora, Neyna, no Bem Panha, o essencial é o show desse final de semana. Neyna, pela primeira vez, na Hangar, você sabe, mas da show na Hangar, te exige show de artista. Yeah, é por isso que já me com 4 dias de antecedência próprio, não pode preparar direito. E o porquê que buscou de, que nós escolhe de Hangar, como um sala de espetáculo, para um espetáculo de Neyna, e com que esse convidado que de certeza casa trabalha um bupo. Para mim, primeiramente, tinha que ser na cidade da praia, ou cidade de praia em a casa, ali quem cria, não tem que tá fazendo um show ali, para quem se quer ali, para minha família, para meus amigos, para fãs que em casa bem cria ali. E Hangar é aquele espaço que então é mas tem terceiro artistas fixe, tudo a gente tá conseguindo bem, e já fazer um convite com o Gi, e tive que aceitar para uma área dura quem queria fazer um show lá. Então, chama Hangar, tinha que ser Hangar. Cá tem outra justificação, tinha que ser Hangar. Como que foi estar na CVMA? Eu nunca falei que ela Exatamente, que ele é um luz que bem gosta, ele disse assim. Contando um bocadinho de experiência. Di partisipa y leba prémiu na CVMA 2023? N ka ta speraba, N ka ta speraba ma N ta Kel-li ma N ta ku bu ka ganhaba. speraba, Na, nau? kel-li N ka speraba, nen mi nen Djodje ka speraba. Y N ka speraba pur akazu kel prémiu la. N sa ta, N, kantu ki N foi nomiadu, N fla, Uou, Akanaja sta nomiadu na múzika du anu. Akanaja é un múzika bunitu, N gosta txeu di Akanaja, ma N, N ka ta obi pesoas tipo ta fala txeu del. N ka ta obi pesoas ta fala, N ta obi, N ta obi através di númerus ma é un múzika ki ta obidu txeu, ma N ka ta oia, N ka ta obi algen ta fala del. So pesoas ta ben ta da-m kel amor, bu Akanaja é múzika sábi, la, la. Ma N, N ka tinha noson ma era un múzika si ki ta ganhaba múzika du anu na Kau Verdi, bu ntende? Kantu ki es nomia-l. N fika surpresa, ma es kantu ki es nomia-m, N fla, otxa, ta fika ti nomiason mi. Kuazi N fla si, eu bo, N ka sai nen si N devi bai pa gala. N fla, si kalhar nen N ka sa ta ganha es pun la, ma N ka tinha, N ka tene mural. Ma dipôs ku ténpu N ba ta xinti, N fla, Nina, bu ten ki ta bai, bu ten ki ta ba reprezenta bu Akanadja, pamodi ka ten ningen ki pode reprezenta bu múzika se ka bo. Ten, bu ten ki ta bai ku mural la di riba. N fla, ok. N ben pasa-l. N staba la tudu trankuilu ma N ka sa ganha. Dipôs kantu ki es fla nha nómi, Neina Kanaja, kredu, kuazi N dismaia. Kuazi N dismaia go, juru, N ka sa ta speraba. I logu, kuzê ki pasou pa kabésa logu kantu bu bu resebe Uau. nomiason Se di primeru kuza ki prémiu? pasa na kabésa, N fla, Nina, bo é mau ku faze Kanaja. Pamodi Kanaja foi un múzika ki N faze ku más low budget pusível. É un múzika ki N ka invisti na el, pamodi tudu nhas vídios, tudu nhas múzikas ki N ta faze, N ta N ta invisti tudu nha, N ta fika fobadu, ma N ta invisti tudu nha dinheru na vídiu. N ta N ta N ta gasta tudu na nhas vídios. I a Kanaja foi un vídiu ki N ka gasta txeu. N faze li na Kau Verdi, N staba li di féria, staba li un amigu di meu la di Merka ki txoma CJ, el ta faze, el ta faze vídiu. Sena. Sena, ya. N fla, N fla pa el faze-m vídiu, el fla ma el ta faze-m, pa N ka preokupa, ma el ta faze-m el di grasa. Asi. N fla, nu bai, N ta txoma uns amigas di meu, N djobe minis na net, tudu kes minis ki sta la éra nhas amigas, N fla-s, N fla, minis, nhos ben ku mi na faze un vídiu. Es fla, ya, nu ta bai. Minis, bai asi, nu ba faze, bazikamenti nu ba faze un vibe pa nu faze vídiu. Nu ka ka foi un kuza prufisional. Nu bai, N djobe nhas ropas ki N tinha, familia nhas ben tudu ku ropa kastanhu. Nu ben, es es kolesiona ses ropa, N ben ku nhas ropa, nu ba fora. Sinplismenti nu ba fora. Nu bai nu ba djobe kaza la. Nu ba pa Sera, primeru nu kria fazeba na Sera Malagueta, ki dja N baba la antis, dja N oia un kaza ki N kria. Nton nha N sabia más o ménus éra kela ki N kria, má kantu ki N txiga na Sera, staba un nuvueru. Ka ta daba pa Ka ta daba pa filmaba. I dja staba kuazi pôr du sol, staba tipu 3 óra i no nu kria sol pa pa filmaba. Kuazi N disistiba, N fla si dja kel-li ka ta da pa filma, nu ten ki ba djobe un otu ku gósi pa nu filma pamodi Sera Malagueta ka ta da. Dipôs nu sai, nu ba djobe kau, nu fika un tras, éra dos karu, tres karu di algen, nu fika un tras di otu ku ta djobe kau, tudu kantu undi ki ten kaza pa filma. Nu pasa pa Samara, nu pasa pa Kaleta, nu pasa pa pa nu ba Tarafal, nu pasa tudu kes zonas asi. Dipôs ki nu para la na un zona si, acho ki, acho ki é na Calheta, também na Calheta. Ki nu para nu un kaza, staba la un senhor la na kel sufá di Akanadja. Un família zé li. Tinha planta, tinha, tinha galinha ta kore, tinha gatu, tudu kes la nu kria panhá, ma nu ka konsigi, mo ténpu ka ta daba pa nu panhá na filmajen. I kel vídiu da-u rendimentu na Yeah. CVMA? Mi ta atxa ma kel vídiu la ki faze-m Neyna. Acho ki la ki tudu algen fika ta fla, ken ki é kel minina la? Dipôs ki la própi, dipôs di kel vídiu la ki, acho ki, acho ki kel simplisidadi di kel vídiu la ki faze-l bunitu. Isso. Tinha ki serba kel-la. Isso tinha ki ser. Tudu kel ki é natural e normal. Más natural, más simples pusível. Sai, pesoas xinti kel natu, kel naturalidadi di kel vídiu. Yeah. Nada, nada projetadu Nada assim, projetadu, é. nada. E quando kuzas é natural, pura, dexa kontise, ta kontise, Ta kontise. sima homi grandi kre, Exatamente. ta kaba pa ten susesu. Portanto, Yeah. Neina, mais um beijo, muito obrigado. Foi bom ter ali. E assim foi nossa conversa na cidade. Agora sim com Neina ali no nosso estúdio de rádio TV Cidade. Até a Obrigada. próxima.